Te di pare. Te video wala group-ot fele dibi. Te jai hok, ecche 12 dinor pindodan, sroddhaban upasok upasikagun jigun thai thubo oyondi, so ecche 12 dinor pindodanor pindo holabot. Iyan olode sthan jiyan amar prottidin pindodan di silago habo soranor ugurendi dagot. Je jinissan hoito buji no pariba ek dagi jigune jigune sor. Ei pindo holabot thai thubo oye sroddhaban upasok upasikagun jigune jigune ecchon punno holabot. Sigunor uddecche ami jigune ei pindo holabot mili no parandi, durottun seba, ei Facebook live-ot diye obo, jigune jigune seba, sigune punno holabot mili no parleyo, jahate bekkune sadhubad dinedi ei punno bagidar oi paron para bekkuno idu siddigol hojoli thar. Ecche 12 dinor pindodan endikken gurinei prottek din ami degabar chesta guribong. Ei live didi toma mujunge ei so amar sroddhaban upasikagun jigun jigun ecchon. Sadhu, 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 sadhu. Pindo dena arambo oye. So.